Ukufika kwabagqirha nabongikazi abatsha kuzise isiqabu kwizibhedlele zeliphondo nelithwembe yingxaki yokushokoxeka koogqirha. Isebe lezempilo kweliphondo lithi ukufika kwabagqirha kuza kuba likhubalo kakhulu. We have welcomed 308 medical officers, including 35 professional nurses, at the cost of just less than 210 million rands. Ugqirha Yakobus Rodeman nophuma kwalaseGauteng uthi akakwazi ukuzibamba imincili nanjengoko ezakusebenza kwisibhedlele iRobert Mangaliso Sobukwe. I'm quite excited for the year that lies ahead. I'm very fortunate to be allocated to the burns unit. It's recently been refurbished. Ukukhula kwamanani olosuleleko intsholongwane yecorona kweliphondo kufaka uxinzelelo kwizibhedlele zeliphondo. Kodwa abagqirha abatsha bathi baza kuzijula ijacu badlale yabo indima. The first 2 years of my training, I was very much exposed to the pandemic, learned a lot during that time. Yes, it was quite daunting being introduced to my future career during a pandemic. Eliphondo lithi kusekude engqinibeni phambi kokuba livale zonke izikhewu ezivulelekileyo kwicandelo lezempilo. Kodwa ngokwangoku Eliqela loogqirha abatsha nabongikazi kuza kufuneka bayitshayisa qhuma.